enkosi banakwethu. Ngexesha ingoma ke sazayo ndicela izithethe ezibini zizoma apha ngexesha elinye. Isithethi sasekuhlaleni apha eTukayi nesithethi sasekuhlaleni eGraceland. Ndicela zize apha ngaphambili zozibini. Kuthiwa esinye nguMr Manyana esokuhlala esaseGraceland. Kuthiwa ngoba ngubani umaziyo osuke eGraceland olapha. Azama baza apha ngaphambili abantu bobabili so that sizokwazi uba vele sikhawuleze. Inkosi. Umama notata abafana nosisi egama lenkosi Yesu Kristu. Uthemba Manyana ukhela uthangano lelali kumele uthetha unozulile Dawethu. Lo mama ebelunge macala omabili ebelunge kowabo kanti endini abazalwa khona elunge emzini wakhe apha kaDawethu. Lo mama bengena ngxaki ebengayithandi into embi lo mama kuye. Ingayazi ke ngoku xa unoyibuyisa wena ke ngoku pha kuye inganjani naloo nto leyo. Akayithanda uyikhupha yena lo mama. Ebelungile lo mama besohlukana nje kancinci ndibheke emsebenzini naye bekhona nami bekhona. Kodwa zange ayithethe into embi lo mama. Nasekhulene intombazana ukhulela phambi kwam mama. Njengoba sisho udade wabo apha uthethe into besisenziwa lo mama. Lo mama bengekho umuntu ulunge nje ngaye pha kwabo. Zawunikezela. Ngibulela umzuzu, ngibulise otata nomama. Ikhaya lakwaDawethu, ikhaya lakwaNtenteni nesihloboni zelamani. Othethayo ngumama Makholwa waseGraceland eJimiston apha behlala khona umama uMadawethu. Njengommelwana ke ndimele ukuthetha egameni lommelwane ngoba bengicawa naye. Umama Madawethu ufike pha eGraceland ebuya kwelinye icala laseJoburg apho ekade ehlala khona ephangela ngakhona baze bathengile eGraceland. Wazohlala eGraceland kanti nami ndizaba nendlu eGraceland sahlala khona sonke sangabamelwane. Zange ke ndimvele xabana naye. Bengumama ozithobileyo, engumama ozithandayo, akathandi nesitrato uzihlalele emzini wakhe. Thina ke besiyasifike njengabantu benkosi ezihamba ke zenkosi izinto zethu. Kodwa ebengengumuntu unochulu. Kodwa ke ebekuxelela xa engayithandi into eyenzileyo kuye ngoba eza kuxelela ukuthi ngithandanga le ndlela othethe ngayo. Engumama othobekileyo ngale ndlela yokuthi emdala kunami enyameni kodwa bendingumkhokheli wakhe emamela esenza sifundisana samkelana. Ndiyabulela nawo Uxolo mzalwa mzalwa kancinci uxolo. Ndiyayazi laa nto kokuphuka kwalaa nqwelo xa iqala usukuma ngolaa hlobo. Ndixoleleni bazali. Ndicela ukuba nditshekishe uba utata uRhadebe lo bekuthiwa uzawuba sisithethi senkonzo ukhona. Oh okay, hayi kungatsho mama. Sicela kuqala uphakama utata uRhadebe azothethela inkonzo kugqibele itribute emveni kuba kuthethe yena utata uRhadebe. Ilady ngaphakathi la ngaphandle. Into endiyenda wandiphazamisa kuyo ukuthi lo mama ngoba uhambe abe nje ngale ndlela usister wakhe abeyixela apha. Inoba ingqondo kaThixo uyithatha phi? Ingena kanjani ingqondo kaThixo emntwini othatha angathathi? Ngoba lo mama akathanga xa efumana ilizwi
lo mpostile athi ndinecawe yami waye wabona ukuthi hayi man itsindiso le ngoba abantu abaninzi what I know abantu abaninzi bathi xa besolatha ipostile bathi bayayazi kodwa ipostile awusoze uyazi ungakhange ungene kuyo ufundiswe ngayo yena lo mama uyangixaka ke uba uyithatha phi ngqondo wathi indoda utata wakwakhe ubaba udistrict uDaweti engakhonzi lo mama kukhonza yena wakwazi ukumwina wathi ndizawungena kushubeshubeni baba sukhathazeka sizawuhamba naye ubaba uDaweti uthi siyabongiwe abantu abaninzi bacingela into ba ipostile bayayazi kodwa abayazi ipostile uzawuyazi xa wamukela abapostile umpostile emhlabeni uze ebantwini uyathanda awuthandi uze kuwe umpostile into khona nisenithi nina sifuna uYesu sisikuYesu uYesu wahamba washiya abapostile emhlabeni hayi awulandwa ngenkani akuthiwa no ngena no mamela ilizwi mayisebenze le elapha kuwe ukwenzela into yoba uzusinde ifa kwincwadi kaMateyu 28 uthi igunya lonke emhlabeni nasezulwini linikezwe mna ngoko hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga nibabhaptize la egameni loThixo uyise nelonyana nelomoya oyingcwele uthi xa nenze kanjalo ndiyawuhlala nani kuze kupheliswe iphakade eli mntu wasebuilding ngaloku ndithunyiwe musa umpostile ndithunyelwe ebantwini uba mandibanikezele inyaniso watsho mntakabawo inyaniso once wangayi-understand indaba yesipostile apha mani ungabukhulu kuthetha ngayo uMateyu 10 uthi umpostile omkhulu uJesu Kristu uthi hambisani levangeli nigcwale zonke izikhanga nibasindise abantu baphile hambani kodwa ningangeni kumaSamariya ningangeni kumaSamariya ningene kwizimvu zikaIsrayeli ezilahlekileyo uJesu leyo akakabi nanto enokwenza nokusindisa usasindisa abaziyo angabazi akabasindisi wayibona benza njalo abafundi bakhe bahamba benza ngolo hlobo bawashiya amaSamariya uthe bona bebuyisa ireport kuye uthi ningenile namaSamariya bathi bona no kaloku baba bawuthemba singangeni wathi ayikhona ayilunganga mna ndizele uzosindisa apha so makusinde wonke umuntu wahamba waya kuJohane xa ifika kuJohane ufika uthi uJohane ndibhaptize baba ngoba kukhona engaku-understand uJohane xa embhaptiza kubonakala kusehlela umoya uvula kamazulu kwehlela umoya njengejuba phezu kwenhloko kaJesu uJesu ngalomini waba nguJesu Kristu umsindisi ngaphakathi konyana
kaJosefa noMaria kwehlela umsindisi. Yiyo lento ke ngoku ezohamba aye athi kubafundi bakhe bakuMateyu 28 athi hambani igunya lonke linikezwe mina ngoko hambani nenze abafundi zonke inhlanga. Akasena xaluxalulo ngo yiyo ke lento endithi ubaba ukuthethe lapha ekseni wathi lifikile ilixa nangoku selifike selikhona sokulilo eloba abakhonzi mabamkhonze ngomoya nangenyaniso. Masikhonzeni ke ngongenyaniso. Namhlanje makuthi njengoba silapha nje sibe sisenyanisweni yokuthi abatha into esiyinikeziwe ngubaba umpostili. Ngoba xa nomva kakuhle uthi kwabonakala abafundi umpostili uPawulos eEfese ehamba eshumayela evangeli wafika kukhona abathi bayayazi wathi yena ngisoze uthi nakholwayo nje nawamukeliswa yini na umoya oyingcwele bathi abazange beve lokufa. Sayivakela nto so ndiyacela ke ukuthi bantakwethu masingeneni kule ndawo uThixo asebisela yona. uDawidi andisuthetha ngaye kakhulu so Mavis uNomsisi andizuthetha naye kakhulu. So ke ndiyabulela ixesha lifikile eloba usetyenze kudlulele phambili. Enkosi. Umkhokheli walomama wasecaweni ilento asinika yona ke yile ebebenza yena nalomkhokheli wakhe iyavakala. Sicela ke into bana ke sinikezele kwitribute ngubani kanene ozawusenzela lena uBongiwe Dawidi kuMafungwashe uma kasondele kuMafungwashe Ndabulela kuye wonke umuntu uthathe ixesha lakhe azenza available apha namhlanje. Sisikhumbuzo esikhulu, isikhumbuzo sikamama. Mama into yonke wonke umzi namphi na umzi. Umzi ongenayo mama iyabonakala ilize lawo. So ke na inkonzo yanamhlanje kum into enkulu yakhe yendenzekelele emhlabeni. Bendihlala ndithanda zenisithi bawo ndiyacela uba zibe ndim beka abazali bam. Ngakhe ilinge uba bengabazali bam ababekanga. Ndiyabulela. Cela ubulisa kootata abakhulu becawe kuzo zonke icawe. Cela ubulisa koomama abakhulu becawe kuzo zonke icawe. Cela ubulisa abazalini bam, abazali bakwaDawidi. Cela ubulisa abazalini bam, abazali bakwaNtintini. Cela ubulisa abazalini bam, abazali basemabambini. Zinintsi ke ifana ndizozityatyadula zonke. Yo inintsi into yothetha ngalo mama. Inintsi into yothetha ngomama because kokuqala ndicela ubulele. Ixolele intliziyo yam ndibona le blue apha igcwele apha because biligugu lakhe. Besisho naxa sincokolayo athi jonga ke sisi akulinge mna ube ndenzela i-tube ocean. Uzundibizela abantu bam ndifuna kube blue and white. Ndifuna ujonga nedeko benibhile amasiba kuthiwa late. Wathi jonga sisi uzuze nayo nedeko ibe blue and white ingabi enye ikhala. Ndifuna into zami bezizecawe yam. Athi yabo wabonile phaa kutatakho ndifuna badyushe njengalaa ndlela babedyushe ngayo phaa kutatakho badyushe nalapha naphaa kum. Athi ke yabona ke nayo inamba katata uRhadebe. Ndithi ke mna ke ewe nayo. Athi funeka uhlala unayo okokoko. Ndithi ke mna ke okay. Umama mna ndithe ndiqabuka yaqabuka umama mse ngale ndlela benive ngayo. Uthi omane bambe yeka
yasisiqhelo ke kum ndayiqhela ke yayinto yam endiyaziyo. Into apho eye yafuneka uba mandithathe ikawusi ndizibeke apho because kaloku uthe xa eba nabo basekhaya kuyafuna ndikhule ngenkani ndibe ngumama ndibe ngidephuty mama apha ekhaya because kaloku akekho omnye umntu and andiyazi namba yenzeke njani na nokuxelela namba ndiyenze njani na napke nditshintshe ndina-10 nditshintsha lo zemva kwam uqala kakuthi mama uthe mama apha kum yazoba ngulo ke ngokwesithathu Thando. Unfortunately akakwazanga ke lo semva kwam because niyayazi kuyaliwe Iran naseDubai nantontoni iqhushumbisi ziyatsho everywhere. So naye lo uthe mama apha kum because of impilo kamama and yaba into esiqhelayo uba hayi sinomama onjeni xa right it's fine some enjoy xa ingekho right sawumane siphepha ke because yofafake neempawu ngamane siphepha ke ngolo hlobo mama ethu asizode simthini hayi ke yaqhubekeka ke ilife. Ndifuna ukutsho uba ingulo kamamam iye yayithatha enye indawo iye yandivimba izinto laa nto yoba umane uhleba nomamakho because kaloku besithi xa uhlebe naye wamama mna once kuvuke laa nto azithetha zonke ezibe sizithethile qonde ke mna ke hayi ke umntu ebendihleba naye ke ngupusi lo zemva kwakhe ndijonge besisi ndiye ndafumana umntu ngoku yeyijonga ke uhambi kahle ngoku ingathi uzandilahla ingathi urayithi into ebendihleba naye umama bengakwazi uhleba naye and which is into leyo bendirhalela uba biyenzekile because benobabukela abanye abantu xa bethetha ngomama babo uba yho sathi nomama sathi qonde yho sarhaleli nam ngasibibe ndim lo bethetha nomama ukwazi nohleba nomama but ke yajika ke ikomi yajika itafile xa ifumana umolokazana wakhe bonke obabini lo ka-Akhona nalo kaThando ndiyahletywa mna nabo xelelwa mna ke ngokuba bonke ungakulinge kube ngilala nomdodakazi ke uqwashalala funeka ubaphathe kahle abantwana bommizi nam ndandiphethwe kakuhle ngoku njengandiphathe ndayole atsho ke athi kwayolelwa ngaye yena ngutata omkhulu wam athi so ke naye uyayolela ngoku cela ze ndihambe ke enyaweni ndibaphathe kakuhle oomolokazana babo abomolokazana bakhe nangoku oomolokazana bakhe mna andinamolo akho nomdodakazi ngoodade bam because ndizalwa ndime ndintombi ngoku ngoku and isupport yabo ndiyayibulela kakhulu isupport ka-Inga noLitha because kuthi xa kuthe nkqi ndithathe ifowuni ndithi jonga ke ngokwenzeka so umameni unjena nje lo nguLitha ke usebenza ngabantu abanjengaye athi hayi yenza sona so sisi so amandla wami ke ngoku ndiye ndawathatha phaa kubo ke ngokubama inoba yenye yezinto uThixo yaqonda uba jonga mandimzisele lo bancedi ke ngoku izandla nengqondo uba ingabi nguye yedwa ucingayo acingelwe nangabanye abantu. Umamam uzothi ke ngoku into eyamhlupha kakhulu umamam ke ndiyandibona mosiba njani na ndimbeje ndililate mna ndifunde kumamam belilate into engathi ayicacanga uvele ayinyevulele so nam ndinjalo ke xa ubona nyevula uyazi uba ndithathe phaa kuye nangoku sekukhuleni ke ngoku ekukhuleni ebenentethi xa ndibona ngathi ndiyashayina kakhulu athi kwenza kakhulu kaloku funa undodlula ngoku ndithi ke mna hayi kaloku ixesha lam ngoku lo mama ndishayine washayina nawe wawushayinile yakho ishayini yam ishayini ngoku athi hayi sisi suba ngathi ngoku imfuza yakho ithathe kakhulu ndithi okay hayi ke athi ke benento uyabona ke le lipstick ndiyinxibileyo ndiyifakileyo umamam ke bengumuntu we-lipstick noba uyaphi na noba uye ekliniki uba ndiyamfaka athi i-lipstick sisi asikagqiba unxiba ngaphandle kwe-lipstick cela i-lipstick yam ndizifihle ke ngelinye ixesha athi jonga egqubushandini khupha laa lipstick laa ndawo uyifihle kuyo cela ufake i-lipstick yam bheg yakhe soze umamam aphume emna endlini ngaphandle kwebheg ndithi uzawufaka ntoni yonke into yakho ndiyifakile emotweni yonke into yakho ilapha kum athi asisi ilady funeka liphathe xa ipesi lifake i-lipstick lifake ithishu yayo elantukeni ebhegini so umamam zininzi iimfundiso andifundisezo angakwazanga undifundisa but endizibonileyo phaa kuye izinto ezintle azenzileyo
even though impilo yakhe ibingekho normal, because kaloku yena yakhe impilo iye yathi yabugwenxa akabe nguye la mama normal. Kodwa mama zininzi zinkulu izinto enzileyo lo mama ulele apha. Kho abantu abaphilileyo qede aba-right abangazenzanga izinto ezenziwe ngumama. Umama msakhele ikhaya, sinekhaya eshushu enqindilili thina. Wakhila apha besithi xa sifika apha umama uyaziwa nalapha xa amabhakethi wemakhekhe. Nangoku msendabethwa sispace ke ngoku ibhasi bengisiza ngebhasi yaqonda ndizukwazi. But abapha yaqonda mabatyise malamakhekhe wakhe okanye mhlawumbe uzandivukela athi khange batyise abantu bamamakhekhe. Yaqonda hayi abasemakhaya bawuxola basebesitile rostile. But bengulo muntu njalo ufudumeleyo xa e-right. Xa impilo imongamele ke beyiloo nto ke sinyamezele ke because akuzudwe kuthweni. Yaye ndatsho ke nakulitha noyinga ndathi yabona ke njengoba nizile ke zeninyamezele ke because wamane kusithiwa hayi ngabe ngabe umolokazana lowa unje uyaqonda mane kupelwa ngalandlela ilabel iyayibona mos hayi banyamezela shem ndiyazingca nabo ngabo ngendlela abathe babamba ngayo bafika basettlishe yangathi ipuzzle bangathi bebezelwe apha bebezelwe nguye kwabona. Umama mke benento bethandwa ngumakhulu wami bekhe wathi Nozolile lo mntanami Nozolile uyeza beyazi kaloku xa kunozolile akho uzawuvuka ibreakfast ekuseni idinner iyabuya iyokozela babe ngisenivile kuba uthiwa yini imbizi yazixhola iyazivasa uyazithini besenza lo uyayazi ke ibreakfast izawuba kuye ilunch izawuba kuye ufuna yonke lento yenziwe nguye because ufuna uyibona uba useve kakuhle abantu bomzi wakhe. Idumplings ziyajwatywa ngelaa xesha kwelacala ngokusatyiwa ilunch zeze saphara bingumama mke lo bengamfuna umuntu ongenayo ekhaya mna aphume engayifumenanga into noba ndithe mna hayi kaloku ziyadura ngoku izinto funeka iiglasi zakho zinkulu wena funeka uzihlisa kancinci athi hayisuka wena Bongiwe nayo loo nto leyo mani usithi izinto zithe ndifuna ukwenza ngale ndlela mna ndiqhela ukwenza ngayo ebengayi-understand ke loo nto umamam ufuna uba umntu makathi ephuma kwangenileyo aphume exolile kwakhe. Uthe ke ngoku sesiseRhawutini ke ngosobabini khange ngiphathe kakuhle into yokushiywa kwakhe ngumlingane wakhe ngesiqupho bimkhathaza kakhulu bimkhathaza nyhani kakhulu because benexesha nje akahlale nje acinge imphazamise ke mna nabazukulwana bakhe bakhona imphazamise beclose ke nalo umzukulwana wakhe iyafika nalapha ixesha ndaqonda andiyazi but kuye kwafika into because nami njengomntu okhokhulwa ngumoya oyingcwele wathi umoya oyingcwele lilela xesha ke ngoku eli kufuneka wena umnikelo wathando wawurhalela phaa kuye wajika wangumntana ke ngoku apha kum mama benexesha loba funeka ndimvase sometimes because uvela betyokolola umzimba bencedisana ke nentombi yam le ngakuna-14 lo mntu umbona apha simtyathe 44 mama 32 26 lo simtyathe sobabini simkhuphe ebhafini ufuna ibhafu yakhe ungamxeleli ngenye into uthi uzamsula ebhedini okanye uthini na ufuna ungena phaa ebhafini axa kokuphuma sifuneka siduntsuze ke ngoku thina simzama umkhupha apha ebhafini but le 3 years ndiye ndaba naye iye yandibonakalisela uthando lukabawo uthando lukaThixo uba lukhona and undibonakalisele phaa kuye and inintsi into eyenzeka ngale 3 years noba uvinjwa le minyaka yonke kuye kwaqokelelana yayinto enye kule 3 years ba besithi xa sithi ube ngumuntu weyogathi ke ne-Sprite ubekhe wafuna le yogathi ndiqonde jonge uba ndincame neyam yepetrol ndiyamthela le yogathi yakhe hayi kuzawuba kamandi ke axole ke nasendlini noba nenze ntoni na bengafuni nento ingathi liphepha kufuneka ucholiwe because kaloku ungulo mntu linono yena. So ke ndiyavuya namhlanje uba inkonzo yakhe ingale ndlela iyiyo and iyangixolisa ndiyathemba naye umphefumulo wakhe uyaxola uba ayibona kunjena. Dala ngoxolo ke mamJwarha dala ngexolo mamam sawubonela kwelizayo ndiyabulela. Tata abakhulu bebandla ndibulisa umama ndibulisa wonke umuntu olapha ifamily macala onke ndinibulisa ngelika Yesu Kristu igama ndithi molweni. uBongiwe uya ndikrweca phaya mos apha kubhaliwe sisebenza ngale nto mos
Athiwa kube kanye ndingathi ngongayi kanti uBongiwe ndimkhuphile esihlalweni. uBongiwe uyaba into eyakumvisa kabuhlungu bukelwa ndathi ndisithi ndibukelwa khandilandele ndathi hayi Bongiwe ngoku uyandihlala ngenje ndimane ndiyalantika phantsi qonba Bongiwe kodwa umuntu ungcwatywa kube kanye akazophinda amngcwaba umamakhe mhlambe benqwenela into okubana ndithethe phezu komamakhe kodwa andikho ndifuna uyilungisa mosiniboliwe kubhalwe Bongiwe Dawethi ungathiwa nanko ke uyoma pha wayobamba imayiki undirhwetywe nguye ke pha yiloo nto ke ndiqonda ngenje egqibile ndibawula athi utata okay inkosini sigqibile ngoku uyandinyhala ngale mayiki ndiqonda hey umkhazini wam uzimisele into yokokuba mandiyithethe le nto mandithethe ngomakazi andizuba mde into ezininzi ngomakazi sezithethiwe umakazi ke kutshiwe kumakazi umakazi belilate niyandazi mos mna andingomntu ehethi mna ndingumntu ofuna iviqhiya ngoba ndiyakuthanda ucula andifuni ndithi ngicula ngibone ngento eseyibalekile ndingayazi njengangoku kukho lo moya ndikhola kuyiva kodwa today ndithe kubantwana basekhaya ndathi Thabs noZandi babona nditsala ihethi ndithi hayi kaloku imini enkulu kaloku le imini yesipostolo ebezitsho ke kazisi ndiyaqonda uba ebebiza kuyayithanda inkonzo yakhe athi uyabona sipostolo isipostolo ke thina asithwale ekhethi yabona mani xa ulilate bukelo unokube nehethi ma ube nehethi njani bukelo uthi unxibile ufake iqhiya ihethi bukelo ngoba yiwa umakazi kaloku umuntu unento yakhe uyayibona umuntu unento yakhe umakazi ungulo makazi ke abantu abaninzi abanye abazizihlobo zethu esidibene abamazi umakazi because umakazi bingumakazi wethu seGauteng bekukuthi noba kukho izinto apha kulo mama wethu ukho lo makazi wethu usuke eGauteng iGauti ke ngoko yengekabi into yomuntu wonke umuntu useGauteng bekukuthi bakubuya umuntu oseGauteng nizinzile ezinkukhu yazi zikhona izinkukhu thina sinazo apha elalini kodwa kho le nkukhu ivele eGauteng ifike nayo le nkukhu ingafani nayo le miqhabi sinayo apha ibe ngumhoma wenkukhu enethangela ingaka uqonda nyani kufika umuntu ovele eGauteng uzawufika kumakazi unamabhakethi uyabheyikha umakazi athi khange ndilale ndibheyikele for bethanda unyanisile uBongiwe kathe bethandwa ngumanci and besibhenefitha thina batshana bakhe because banakhumbula apha eTukayi apha kwakungalanjwa kulomzi isonke simhlophe sasingafane sisitye thina emakhaya kodwa apha kwamanci kwakutyiwa isonke simhlophe nithi kanisani ihleli naba nebhisto itumata netswele sasibona apha thina bakwamamngwevu ngoba thina pha kulo mama wethu sizawubekelwa phi umphokoqo esityeni esikhulu icephe li-1 liyajikeleza icephe kodwa umakazi ubukhona uvele eGauteng thi umakazi wethu khona size apha kwamanci sizawufika umanci kwafaskoti i-white iyabonakala into yokuba when you done the breakfast nemoya esinxibo yakho mayibonakala yabona uba umakazi uyafitha nyhani apha manxiwa senzela le breakfast kuthiwe ke i-first breakfast and ke ngoku thina i-breakfast siyazilanda uba wenzelwe isonka nesoup that's breakfast kuthiwa ke apha full breakfast i-fish finger iintoni sizibona apha ngomakazi asizazi nto thina siqela ijabula soup izawujijijijijijwa sincinde futhi sibe pha and sizawuxelela ngomama bethu umakazi ke kwawuthetha awukwazi ungakutya kwakhe because umakazi uzathi yityani bantwana bodadewethu yityani bantwana bomatekwethu ndinishayele sicela umtshana bathi yitya mama yitya nasisitya kukufa sezazitya mama siqhele laa nto intlongontlongo thina so ngoku uthi usitya ubuqonda uyame ngekona but sifumana lo mntu uzawuthi hlala napha bantwana bodadewethu nayibona le thoni yatshintsha jolani apha uyaqonda mosi sihlala careless mosi singamantombi bukelwa noThabisa umntana wentombi akahlali hlala kakuhle thina sikhula sihoywa ngomtshazo waze wahlala hlala lumsu kuhlala uya yonke lento uyenziswa nomalume namfana yonke lento hamba zangalamathi uyadlokothiswa yonke into yenziswayo but uspecial umakazi uthi ngoba yonke into ayenzayo umakazi ispecial sifunde kumakazi thina into yoba ufuzwe ke phe ekhaya apha ke kule generation yethu nguThabisa no Mayoyo
laa nto xa upheka uzayicinga njani uthi ungxamile upheka funeka ezimbiza uzazipheka ukuzivaza ziclean ezimbiza besothulwa phaa thina sinentetho funeka uzipura umakazi uzawumisa amanzi afake isepha avase ezambiza ebezothula azosula athi you can't upheka ukutya kwimbiza enkunku ngoba ithi loo nto kwa oku kutya uza kupheka kunkunku funeke ke ngokusibukele ezimbiza uyazipheka uyazula kuhamba kancinci kumakazi ithi ke ngoku ifike le nto ibithethwa ngubongiwe uyaqonda mos umakazi akakho ntlongontlongo nimjonga nto andithi mos sidilishana nomntu fikile ke ngoku into kulapho ke besivele sive kabuhlungu ngomakazi kodwa ke into esinoyithetha ngomakazi uThixo umgcinile umakazi thina sikabuka ubongwe intangam yiqabuka umakazi mningi lamakazi ukha akuthiwa uyaleqa uhambaze kule tukayi uyayiqonda laa nto yoba wena mntu wefemeli yakhe ungekehlelwa into yoba umntu wakokwena agule kabuhlungu elaa hloba ukayifumani ke umntu omdukhulu imimela ibinto ezifihlakeleyo zakhe azifihlakela umakazi uzibophe ngeplastiki uyiloo nto siva kabuhlungu unomntu ebemthanda ke ubhuti Mzuvukile uba ukhona funeka yazi ubhuti Mzuvukile funeka athi sithi ithi umse airport funeka athi sithi ithi umthini funeka athi sithi ithi yonke into uyamenzela ubhuti Mzuvukile lastly kandigqibelise umakazi ngoku ke ngoku sebebuyile notata kaBongiwe ndifuna ulibazisa uthi kum uqala bafika apha endlini nomakazi noNkosi ngelunch ndithi ke make ndizomka ndiphekile ubheke enkonzweni ndibuye ke ninyuke ke laa nto ke ngokumosi ukutya funeka ukuwomishe wathi umakazi ke kawenzela umakazi into umakazi uyakugada nawe uyi-cleanless le yakho uklini na before uwenzele into yokutya izandla uyazivasa na caba ke ngokumnandi noba ndenza kade na athi kumye nam yazi takalethu mna ufana nomntu ophaka kade endlini akhe mna ndasuka no-ode okanye ndihambe ndiyehotela sube ke ngoku ufike ezameko but funeke wena u-understand ndabe kamandi kumyena ndam-understandisa into yoba imeko kamakazi lehlo so funeke nawe ngenye ixesha ungakhubeki mhlawumbi umakazi uzawuthi ngoku umbone humble umbone best uthi ke ngoku ke babuyileyo ebemthanda ke umyena ke athi ufince ibhekile buke lo mna ndifuna u-white wedding ndithi umakazi white wedding ngoku 2022 babuyele for ipension umakazi ke bosi uthi ndimna ndisamkhumbuza ukuba yintombi ndisakhumbula endlini yakho kwamakazi igrosala kamakazi sasingayazi thina apha eqonca mhlawumbi zawuthi kukwawera igrosala kamakazi ayiyo le grosa siyiqhele ukutya kwamakazi kuthengwa in bulks i-rice akuthengwa i-10 kg kuthengwa i-2.5 so that ulungiselele into yoba ukuweya ukutya because xa ubona laa te kumakazi akazifuni laa nto yerice ezinezitya eziphaa kuyagushulwa akayifuni ufuna ube ne-2 kg uzakwazi uyibamba uveshe because uthi laa 10 kg kukho ezitya enye ifakwa kumilimili isitya akazifuni umakazi ufuna ezi zinto ukwenzela uba laa 2 kg ukwazi uyibamba uwelisele embizeni uthi ke ngoku yho bukelo hayi mntanam ayizubantle into enzayenza ndifuna unomfusi nomama akho bazi sithethe ndithi buza yintoni hayi ufince makani loba lanigqibe hayi ndifuna laa nto ayenziwe kuyo ngokuyenda ndithi mazithini uzazikhompetishana namogquba mdala bukela makandigqibe ndifuna ufince ayohlala ngasebuhlanti abe ngabatata kuthiwa uze ngobuyeni ufince mna ndifuna abe nesidima akenesidima umntu ongagqitywanga ndibona wena bukelo koko yonke into ubukela ndithi hayi ndashanqaza ntombi ndeya noba ndiya nomyeni am ekhaya ndinaqala uthi ndifuna loo nto uyamqonda masona mfana bagezi ukufu namfana bukelo loba nakamjomanga yamjamela mthi uyammaza kagqibanga ndithetha uba lo msebenzi bazayikhumbula abantu wenziwe lo msebenzi uthe eswele kutata kaBongiwe kwayiwa apha kwamamgwefu ngoku bekuleyo wayogqibezela zonke ezaa nto ebengazigqibanga siyambulela umakazi bethunani ngobomi bakhe Bongiwe siyanibulela ukuthi ngoba sithetha qho ka sithetha zizikhazi sisithi eyona nto esincedisileyo azisincedise nto abazali bethu zimaterialistic imoto nezindlu abashiye nazo neemali azisincedisi inye into esincedisayo
usixelela ngamazulu ngoba kweli lizwe into zelilizwe ziyaguga zilahleke uthi ngokuba unazo namhlanje ngomso sibone ngawungenazo kodwa xa unento nayo zithi ngokuzihluthiwe bongi kodwa lithi lizwe xa likujonga ilizwe likubona ingathi usenazo lento sivuyayo thina sithi noba zikhona and thina into abasincedise ngayo asikwazi nalanto kuzawuthiwa sisika zakhe siye high court siyolwela ilifa because alisincedisi sincediswa yile nto ingalwisiyo asishiyanayo umntu uyazamkelela yedwa umama ongiwe kulaa rhawuti noototo eDubai ninosinceda njengaloo nto sizawuthi silapha kungathiwa kwela rhawuti ningodingezweni ngoba into eniyamkeleyo bongiweni ashiyanayo ngumakazi izabe niqhuthwa nje wangumphefumulo kamakazi ungaphumla ngoxolo ngoKristu Nkosi yethu amen. Benani ngaphakathi Dibona umini uyawavula masango thingena ibulisa ke ifamily lapha ekhaya
family yamazima oBhomoyi oCedu nefamily yamaJwaha omtiko Mazabi noMayaha family yamabamba zonke tofana ndanibulise egameni lenkosi uYesu molweni uAnti lona kum uba uyinkosikazi kaMalu ufince lokuthithwa ngaye igqibelo likaManci uNowuni uMaXharha intombi yakwaGarisha igqibelo likaBlackman uTheko uNomsisi lokuthethwa ngaye ligqibelo likaBhukula Mpoza maJwaheni kwaNtendile ligqibelo likaNombikazi intombi yaseMangwevini ngabantu ke zii-last bonds is zombie sajongana kwenzeka ndicelwa ke leli khaya lasekhaya amazima namaJwaha ndingumbamba mna uphela uthangano plus Wolves uphela uMolozi ndingokaTyeho ndinkwalelali ndizalelwa apha ndakhulela apha abantu abayaziyo ke imbali yala makhaya kulomzi waseMabambeni nalomzi walamazima nomzi wasesithathwini kwakum ayawuyazi into yokuba i-relations zamabamba namazima zisuka kude ayibo buhlobo bakhelwe phezulu ubuhlobo esingenazo sikwazi ukubuchitha nokuba sesithanda sile generation lemizi isuka phaa ngaphesheya bayayazi abantu ababekhona ngelaa xesha laseReino amaxhego akwaDiko ayisuka eTanqa ehamba ngezithuthuthu into ezimnyama ezinamahlabungu ehamba ngezithuthuthu kuyomiswa kumzi kaStanley uTyeho umkhulwa wabo kube mnandi kule mizi kube mnandi ukhangela uGordon ngapha utata woBraphet ukhona uXhego ngapha uMashale ephangela kwelicala ngonzonzwana kwelacala utata ophakathi uMountain ubuhlobo obunjalo ke notata uHarrigan otata kaBhuti Bongani kom umzi munye lowo xa kume uTyolo apha ungakhangela uDawidi bakuthini kuzawuma uTyolo kwaDawidi awulahlekanga kume umuntu walapha nam ndikhula ndihamba kweli khaya ndisazi ukuba usekhaya andinampliti nozintombi ngoba ndikhula naye nje because ngudade wethu andinampliti uzimbini phaa ezantsi ngoba ndikhula nabo nje sidlala ondize because ngodade bethu besihamba kapha noSandile siqabela apha ezantsi usindaphi siyohlala phaa kulo Braphet sihlala ukhaphe mna ndodlala nozimbini noNutu noTeti phaa kube mnandi xa sinyuka siza apha sifike sihoywe apha silahlekanga mphathi ngokuma apha ume abantu abalaziyo eli khaya ngokupheleleyo yaye ke seyisithi ke ngonje abantu abathe qwa lamakhaya uyathanda awuthandi and sizawamela ngoba ke sithi abakhoyo sithe qwa manditsho ke ukuthi asikuba ndibaluleke ngantoni okanye kuphele abantakwethu bakhona abakhulu abam bakhona odade omncinci naba yapha izantsi abanina wabam ebebenokwazi ukuzothi kuni enkosini siyayifunda kapha ekukhuleni into yokuba ukukhula oku uhamba noxanduva
as ukhula ufana ukuthi xa ujonga apha ezantsi kwakho ubone into yokuba ikhona entshulayo eyakuba lihlumelo lento ethi yawa wakho ungabikho ngomso wena ungasweleki imlandeli kwasemkhondweni wakho. Senza loo nto ke singamakhaya yokuba aba badala bakhulise aba baphantsi kwabo ukuze xa iphela imihla yobomi babo lingacimi ikhaya. Athi ke amazima namabamba namajwarha masizothi kuni nonke ngoba nilapha nje ubukho benu lusisonka esiqatywe kamnandi ulivumba eliphilileyo. Uyile apha uanti ndiza selisekala ke kaanti noba wazi intoni kangakanani nawe, kodwa ke mna ndizoma apha ndizothetha phezu koanti. Day one uanti ewile apha bendingatsho ke kuye mna xa ndimbiza into kunayo ndenza nje le khethisi kuba ndiphakathi kwabantu, bendinendlela endimbiza ngayo kuba bendithandwa kakhulu ngumyeni wam. Day one ewile zixanana zile calls zafika nakuthi kwapha abantu ababalekayo abayicingayo uba uBongiwe kwela Rhawuti uhleli yedwa. Ngako oko ke abawaleke bayokoba uBongiwe uba unjani bahlala naye. Iyodwa ke loo nto simele basithi ngelo xesha lilichithileyo uba uRhadebe enkosini kuni abamelwane bapha eJoburg abathe bakuva okokuba uwile uMamJwarha bakhawuleza bathi bebesenza iwashing zabo bazishiya esithubeni bayokoba enkosini kubo. Siyayibulela loo zangena ii-calls zazokwa apha kweli phondo lethu siyifemeli bacreate igroup yokuba masincokoleni sinikane i-update. Sangena sizigroup macala omabini, igroup yamaJwarha negroup yethu thina kweli cala hayi sancokola enkosini bethu na. Apha kuvaliwe kwamanzi ngoba akusekho bantu bakhoyo, abantwana abazukulwana bakamanzi akude ngenxa yeemeko zempangelo. Bona abantwana basisizalo sikamanci baphela sekushiyeka abazukulwana. Ithetha ukuthi le nto ibisenzeka apha le ndlu ibiyodwa kodwa kuthe kwakuba ewile uMamJwarha kwanyanzeleka mama kuzovulwa kubekho abantu ngaphakathi. Aba bantu baphuma ezindlini zabo befikela kwindawo eyenileyo, kwiyadi eyenileyo ngoba kusahlali bantu. Badela ezo zinto zinjalo bazokunika isidima ukuze xa kufika abantu bezosabela bafikele phezu kwabantu. Siyanibulela. Udikeni apha uMzube ndithethile naye sancokola noMiso wathi hayi kwenziwe endlela yokokuba makubalekiswe uDaba uNomfusi abaleka eRhawutini. Yimizamo leyo ngoba bekufuneka uBongiwe ehlili noDaba ongumakazi kuye ematrasini. Siyanibulela maJwarha ngaloo nto. Baphumile abantu besa kwindawo ngendawo besiza kunika isidima apha kuba xa kubhubhe umuntu akufani naxa kubhubhe nje inkomo. Iba khona into eyenzeka, abantu bazincama zonke izinto zabo bazoba lapha. Kwathethwa simele siyibulela loo nto, kwathethwa iyadi ngoba ibiyenile. Ezaa ntliziyo bezicheba phayana sithi kuzo enkosini utokwana. Family yamabamba nefamily yamaJwarha, family yamazima ukubambisana azizungabikho gaps pha napha. Kodwa okubalulekileyo kukuqinisekisa ukuba umsebenzi esijongene nawo uyenziwa uphumelele. Noba zibe khona indaba ekwenziwe ngazo kule period akwabonwa ngaso ke andizazi, but uba bezikhona ndithi besisenzele into yoba kude kufikelele emini namhlanje ibingeke ukuba ubani ukuleva kakhulu kunomnye. Sokunayo kaloku xa kusetyenzwa kuyadilwana endleleni, kanti loo nto simele ukuba siyamkele. Nabo sisapha ngasemva bayapheka, sithi ngoba sihlela apha ententeni nje simane siqhunyuselwa ngumsi
ivumba livakali ngumsesi uvayo ngoba umoya ubheka kwelacala iyasiphazamisa ke lento yoba sive umsi singayiva lento ibangela into yoba sibe siyaqhunyiseka kodwa lonto yoba kubekho umsi phayana iyodwa nje ilithemba lento ethi ekugqibeleni xa sisuka apha sizaba nayo into yoba siye phansi kwempumu siyababulela bamama ngoba bayatsha kwelasi ndiyayi-understanda ke umcimbi we-TLB into yoba ngoku i-TLB ibhizi ngenxa yemeko ezithile napha kuyagcwala ngoku ithi loo nto leyo makuthathwa ispeyida kubuyele kulaa ndawo bazincamile abafana bendawo nabo bahamba bayogrumba bayobathela uNomsisi indawo yakhe ndidla ngothi ke Mshumayeli asiyo ndawo yokugqibela ingcwaba yindawo yokulinda ingcwaba wakhelwe loo ndawo yokulinda ke ngemihlakulo bayabulelwa abafana benze loo nto belala Bashumayeli ke andisoze ndinganibuleli mna ndandimane ndiyiva le nto isiqhathayo phaa elokishini kumathiwa hayi ke mfokatelo asizunibulela madona nabulele ezulwini ndaqomba yo bayadlala asoze ndisebenze ngoku kuthiwa ndabulela ezulwini ndibe ndingekho shona kwelo zulu uba ndawude ndifika ngokuphelele yona ndibe andiwufumenanga umbulelo ngenxa yento yoba kwakuthiwa ndawubulela ezulwini umntu unconywa ngoku asahambe ngeenyawo zakhe kuthiwa wenze kakuhle efondini ukwenza uba ngomso nangomso omnye enzisisise kakuhle ngaphezu koba ebenzile qha thina iculture yethu thina abantu bamnyama sikulinda ubhubhe sizokunika iflowers ngosowubhubhile sithethe kamnandi ngawe sibe besikuyekile ngelaa xesha enkosini bobawo ilizwi likaThixo lingumonwabisi ilizwi likaThixo lingumthuthuzi singade sibe sihluthi silambile sizingcweleha sizinto zonke kodwa basinezwi likaThixo sinezinto zonke cha ililishwa ke into yokuba umuntu okhonza kule cawa ucinga ibhettere le yakhe icawa kunaleya adelele lena aphakamise le yakhe aliba lokuba oyena muntu apha uyibuchule balento yonke munye inkosi uYesu siyabulela nalonto boba uba ningathi xa nishumala nisigcwalisele nisithuke ngezinto zethu sikwelo lishwa lokuba umshumala sifake evalini singayixelela indaba zethu mani nezinto esizenzayo ubona ba inoba sifike njani ngonje ba le bhokwe nixhela izunincedisa nganto ezindywalani no sibulela ba ningayithethanga lonto because ngoba senze apha nje abanye bayazenza ibhokwe nenkomo zabo abanye abazenzi but abezelanga lonto ngokwapha uyawukhangela ichance yakho wena yobavumbulula yobaxelela ngebezibhokwe ziyekeni bethuna nasiko right ezankomo nizixhela emva kwemini ziyekeni manje sithi niyakhapha niyabuyisa yiyekeni lonto sifuna ilizwi likaThixo umuntu makathengise lento anayo ukuze ithengwe ngokuba ibonakala uba isexabiseni lento athengayo awukwazi uvela uchithe into ongayazi yongekho kuyo yiyekela abantu bayo lanto isinelolishwa ke lokuba abashumayeli basifumane besizigrocery xa sithethande phambi kwabo ngohlobo sibe zizisulu zokuxelelwa indaba zethu ubona ba inobe kudala ikhangelo le chance basingade sibhaqwe phi sizoxelelwa indaba zethu sivalele ekoneni ba hayi nina nisenza imiqombothi igazi likaYesu no asifuni loo nto apho kuyasiphazamisa sizongcwaba uNomsisi apha and unless you are saying nje ke thina masihamba siyophatha ongcwaba uNomsisi uzasixelela ngezinto zethu then sizawuhamba ibe loo nto uyimoshile ifamily yakwaDawidi because ifuna izihlobo zikaNomsisi emngcwabeni kaNomsisi. Thank you very much Bashumayeli ngongayenzi loo nto yokuba nizosimosha ezinye izinto sithanda nge-experience because sikuzo sizibonile uyayazi uba kungcwabi xa wethile endaweni ethile okanye nina ndaweni isecaweni Thixo hayi intanga nisisisulu seswephu ngaloo mini leyo nizawuxelela indaba zenu ilityalo levesi oko nivalele koneni uba ngaphethula ngapho ubano zisuke ezanto ziphakame zotshaya inqawa zazo ecani komhlanje ngoba lo azizanga kule nto zixelelwa apha ibe ngathi konje ke asikho discipline kanti nguwe Mshumayeli oyimoshileyo le enkosini siyabulela babhostili siyayazi icaweni kaMdala uNongqongo umpostili uNongqongo siyayazi and is one of icawa zamapostili edisciplined sayimamela na ku channel 206 siyamva umpostili uMdala uNongqongo apha xa ithetha sizimamela imfundiso siyozenza clever nathi kwezithi indawo ngeza mfundiso sisimele kandawo sichome ukuthi uba kuyathethwa ki utyelo lokusezingqondweni mos kube uqonda ngaphakathi Thixo abayazi ba uMdala uNongqongo nguyile undakhileyo kule ndawo so siyanibulela siyayazi ba icaweni yasile i12 ine discipline
ayinawuze izosixelela ngezinto ezingangeni indawo apha i-12 siyabazi abantu abebenokuyenza loo nto but i-12 ke yohlukile siyayazi loo nto leyo banyanisile xa bethi likhaya laserhabe eli likhaya laserhabe kukhonzwe rhabe kweli khaya napha yonke imizi yakwatyelo imizi kaDawidi yimizi yaserhabe but abantu ezibekhula ngoku umuntu eyaqonda uba hayi noko ndiphila bhetere kwikona ethile ahambe ayoziphilisa kuloo ndawo so ndizama ukuthi ke njengoba usisi nomsisi ekhulele ecaweni kokwabo umama Ngweve ngumama webhaki yaserhabe ilungu le-IMB nakweli cala umanci ebeyililungu laserhabe enxiba imanyano yomama erhabe so ufikele icala elikhonzayo elimaziyo uThixo siyabulela kakhulu ke torhwana kumntu wonke okhoyo siyabulela sithi ke maze nethole ngoku sizawuphuma siyobeka lo mzimba udiniweyo kaMamJwarha kodwa sisazi okokuba sikwanethemba lokuba ngemini ethile xa zivula incwadi nelakhe igama uMamJwarha liyakuvela bukelo uyacikoza kakhulu undibeke engxakini ngokuthethayo apha yazi uthethe emveni komntu onamandla othethe kakhulu kuphela uqonda ndizayithina ngana ngeske ngabhala phansi uyathetha lo mntu uzawuyiloza ndiyabulela kodwa ke undiphakamisile MamKhomazi enkosi kakhulu ndiyabulela kakhulu MamKhomazi enkosi ke mphathi inkonzo siyabulela kakhulu nkosi ba Manyani mna ndiphuma ndizalwa likhaya lamarhaba amanyana namhlanje epostile 12 lusuku lwamadoda kumjikelo wamadoda namhlanje usegcuwa awukho lapha dad usegcuwa siyaxaphaxaphisa sinxamile uyawucinga uba ungumrhabe uyawucinga usuku ekuthiwa lusuku lwamadoda xa ungumrhabe uyalazi usuku lwamadoda kuyomiswa izinto ezilungelene namadoda kaThixo egcuwa namhlanje lo mpostile othetha ngaye nguye luhlanganisa amadoda akhe uwahlanganisele egcuwa namhlanje sisinxamile siyaxaphaxaphisa xhego lam sibulele into yokokubana uthi kanti le nkonzo sikwazile ukuyiphatha up to the level yobana nani nizive ningaphakathi kwenkonzo kadade wethu anindiva kadade wethu yiyo le ndibangela uba lo mama athi xa nithetha ngani amane sithi yena wazamkelela into yakhe wayibuza udade waba yintoni na wamxelela uba yintoni na yibangela uba loo nto simbange uba ngudade wethu kuba ngoku kufika usuku lokohlukana kwabantu azala nabo ngekwenyama kunye nabantu azala nabo ngokomoya sizawuqhuba ngobomi bakhe ngokomoya nothi ngokwenyama ukusuka ngoku ubheka phambili siqhuba ubomi bakhe ngokomoya ndifuna kuzulunge ulungele into yokokubana ube yindawo yokuhlala kwakhe ngokomoya ukuba kawulunganga ngokwendawo yakhe yokuhlala ngokomoya umamele into yobana xa utata ezawukhupha le nkonzo ukuba isiye emadlakeni uzawubalungisa kanjani abantu bakamoya ukwenzela uba ungenile ke ngoku kuloo ndawo uyawukwazi uba yindawo yokuhlala kwalo mama kodwa uba ngaba uvumelananga naloo nkonzo izawuqhutywa ukusuka ngokubheka phambili uze wazi into yobana wena uphelele enyameni uzungothuki xa ungamboni nombona ngumane usithi kwakho umntu wakuthiwa ngubani abengaveli novela kuwe kodwa uthi bekuthanda ngoku ebephile besenyameni uzowazi uba ke sizamthwala siwele naye inciba sibheke egcuwa thatha indawo yakho tata inkosi phakamisana utata bethu na azokhulula inkonzo yakhe uma efika ngesimo somuntu ngoko kufikelela ixesha likadade wethu uNomsisi bathethile abantu izinto ebebezazi ngaye waphakama nomama obehlala naye wathetha walingqina nasenkonzweni waphakama notata walingqina nasenkonzweni
lo umzuzu ushiyekileyo ngowakhe. Ndicela ke le mizuzu imbalwa ishiyekileyo ze singayoni ngoba ayiseyo yethu eyakhe. Masithabathe ilizwi lalo mzuzu wakhe libhaliwe kwincwadi yamaKorinte okuqala chapter 1 sizawuthabatha uverse 12. Ncwadi yamaKorinte okuqala. No, in actual fact masithatha uverse 15. AmaKorinte okuqala chapter 15 verse 12. Ifundeka ngolu hlobo. Ke ukuba uKristu uyashunyayelwa, ukuba uvukile kwabafileyo. Ufuneka ke uzukhumbule lento xa ungumntu. Kungathi kubekho intetho ethi xiqala ithi ke. It means ikhona lento ibithethwa ngaphambili. Now there's an emphasis ethi ke ukuba uKristu uyashunyayelwa. Note, ukuba uKristu uyashunyayelwa. Ngamanye amazwi ikhona ipossibility yentoba ingakhona into eshunyayelwayo but engenguye uKristu. Ke ukuba uKristu uyashunyayelwa, batsho nganina abathile apha kuno kokuba alukho uvuko lwabafileyo. Inkosi iza kusikelela la mazwi nako konke okuzawuphuma apha ngoku nangona phakade. Amen. Ndifuna ke silungiseni le nkonzo kaNomsisi. Ixesha lakho dadewethu lisondele ngoba umkhokheli umile ngeli xesha phambi kwakho. Ndifuna into yoba noba inkonzo yakho ibikhe yakuphazamisa kangakanani, kodwa ngoku lo umzuzu azathi xa umpostile ebevula inkonzo ubuye ulungele ukuzowuhlala kule ndawo azawuthi xa eyivala inkonzo yakho aza kufumana kuyo. Ngoba sonke njengoba sihamba silapha kodwa siyedlula. Sidlula siyaphi apho besivela khona. Ubawo apha uthi xa vula inkonzo usinika incwadi yeGenesis 15 verse 15. Cha le ngxaki yale ncwadi inikwa abantu ababambeke ezicaweni zabo. Ngeli xesha besemngcwabeni wakwaDawidi babethwa sisinxibo secawa abayibonayo, abakwazi ke ngokungena emngcwabeni ngenxa yesinxibo. Iyo lento ufumanisa into yoba kwa abantu ebebeqhuba le nkonzo nabantu lo tata ugqiba uhlapha ukhe wanicenga wathi Culani undixelela into yoba ungaphuma endlini yakho uze apho usithi uzoguga ifemeli, wafika apha ucelwe into yoba khunga. Uphume endlini yakho nje. Ngeli xesha uphume endlini yakho busithi uyaphi. Na usawufikile kule ndawo uza kuyo, wawufika kule ndawo ufika ubhidwa yintwenye, ubone le nto mhlawumbi ikuphazamisayo, wawubona yona yakubangela into kokuba mawungabi sangena kwakule ndawo uze kuyo, kodwa ulapha ngokomzimba. Lithi ke lizwi lityhilwe apha, ke wena uyawuya kooyihlo unoxolo, ungcwatywe uyingwevu enkulu. Make sibe practical ngoku. La mazwi akasathethwa kuAbraham, ayebhekiswa kuAbraham owayekhonze uThixo. And ngexesha wayekhonze uThixo wamkhonza ekholiwe. Ukwingxaki ekhoyo yoba amakholwa singamkhonza uThixo kanti nakubeni simkhonza but asikakholwa kuye. uAbraham ukholiwe kuThixo
wathi ubekholiwe wamkhonza. Now ngeli xesha khonza uThixo uAbraham uqinisekile into yoba awufikelwa imini njengale ifikele uNomsisi. Uqinisekile into yoba uzaya kuThixo lo ebemkhonza. Ufika kuThixo engxamile hamba ngo-90 uthi wow yima wow. Ke wena uya koyihlo unoxolo. Ngamanye amazwi ekukhonzeni kwakhe uThixo uAbraham zange abe nangqondo yoba izulu lakhe iyawuba ngoyihlo. Silimela ingqondo ngoku singamakholwa ngoba sonke sithi xa sicula Jerusalem entsha imizamo yam yawuphela ndakufika kuwe. Akukho nomnye umuntu okhonza uThixo onengqondo yoba njengoba emkhonza uThixo apha abheka khona kulapha avela khona. Umbuzo uthi make siyithethe inyani. Ungayilangazelela iJerusalem but uvela kuyo? Uma uvela eJerusalem ngongenasiduko esithi ngurhatebe. Uma uvela eJerusalem ngongenasiduko esithi ungumphele. Le nto imbangela into yoba uzibize ngento yoba ungumphele uchaza indawo ovela kuyo. Wonke umuntu unendawo avela kuyo. Into yokuqala kufuna siyibambe emakholwa awusoze umkhonza uThixo ungekho kule ndawo ebekudalele kuyo. Ngamanye amazwi ungazixokisa wena iyo le nto kuba lula noba uthi wakumkhonza uThixo wahlukane nomnombo wakho ngoba wakho uThixo ukufundisa ukwahlukana nemvelaphi yakho. Athi ke amachulo okuthetha xa ungazazi apho usuka khona awuzazi apho uya khona. Ke wena uyakuya koyihlo unoxolo. Uzelwe lo mama uthe akubezelwe wakhutshwa likhaya wawudityaniswa noyihlo besibini wadityanwa naye kusithiwa uyenda uthathwa emathileni. Unoyihlo abamzeleyo banikezela ngaye. Uziqonda into yoba banikezela ngaye abayifaki kuyingqondo yedivorce. Into efakwa kuye yinto yoba ingcwaba lomfazi lisemzini. Ngamanye amazwi bayamnikezela okokuba makuzalwe okutsha abe yintombi yasemathileni. Hayi ixesha lizondivumela ixesha nimvile apho utata esithi sileqa inkonzo yotata. Lo mama uye kwabapho yihlo ngoba uzelwe wathi ubezelwe waphinda wathiywa benilivile igama awalinikwayo. Ugqiba uthi ngoku apha omnye wabatshana bakhe uthe sesekudaleni wafuna into athe yena xa mjonga waqonda hayi noko lisalikushiyile nje ixesha kuyo. Wayifuna kodwa white wedding ngoba eqinisekile into yoba man akanawulala ingakhange ye-end makagqitywe. Makathi hamba begqityiwe. Nangoku umntu egqityiwe. Suwari wena uzayiva izawudibana ngoku. Sizawusuka ezicaweni sawuba ngabantu bakaThixo. Le nto isibangela into yoba singakwazi ukuhlangana siculelane yinto yoba sisahlele ezicaweni zethu. Ngoku kufuna njengoba silapha kwinkonzo kaNomsisi siyikhumbule into yokokuba njengoba nditshililiza ubantakwethu bebekhona abantu bebengqina ngenkonzo. Andizange ungqina ngenkonzo, ndizokuthetha ngoThixo obonwe ngulo mama. Because uyakwazi uhlala enkonzweni kanti njengoba uhlala enkonzweni ugcinwe inkonzo awukahlangani noThixo. Inkonzo yindawo yokuhlanganela kwabantu abanengqondo yokukhonza uThixo. Where abantu they congregate. Iyo le nto kusithiwa i-congregation. Abantu bayahlangana ngenqondo
ingqondo zoba bazawukhonza uThixo. Kuhle okwabantu ebesithi umpostile apha wangena uPawulos kwibandla laseAthena, ufika abantu behlangene and becula bedumisa uThixo beqinisekile okokuba bayamkhonza. Uthi bantu ndini baseAthena, nincamisile ukhonza izithixo. Ndithe ndisingasinga ndijonga kwisibingelo zenu ndafika kukho umbhalo omkhulu othi ongaziwayo uThixo. Kodwa abantu baqinisekile uba bakhonza bani. Ufuna ukuyi-understand le nto kwa into yoba uthi xa usenkonzweni inkonzo yakho ikwenza uphucuke ungafuni udibana nabanye abantu, usengowenkonzo ukabi ngokaThixo. Because okaThixo wonwatyiswa kukudibana nabanye. Moya kaThixo ngumoya wokuhlangana. Moya kaThixo ayingomoya wokucalucalula. Immediately usenengqondo yokucalucalula awukafiki kuThixo. Masike sithethe le nto qha yoba sidibana njani nomfundisi wakho uphinde ubhabhatiswe uphinde uzalwe kwakhona ukutsha. Ebantakwethu lo mama uyedlula kootata basemzini, kuba njengobe lapha nimvile ebesithi umntwana wakhe umngcwabo wakhe ze kube blue and white. Abaqondayo bayawuqonda uba umbala omhlophe usymbolize uxolo. Le nto uthi white yisimboli yantoni? Ngexesha kwakusanda uvotwa iSouth Africa izalwa kabutsha 1994, kukho iculo elalisithi South Africa we love you. Kwathi ngexesha lokokuba kungena urhulumente omtsha kwakhululwa iintaka ezimhlophe okokuba masibhabhele phezulu, ngoba kukho ingqondo ethi uMandela obethandwa ngabantu ungenela ulawulweni and ulawulo lwakhe luza noxolo. Once ungayi-understand le nto ino-white, kufuneka uyi-understand into okokuba namhlanje yisimboli yoxolo. Yintoni linguloo blue athi makangashiyeki uhleli kuye? Ityholo elavuthayo awathi hayi mandiyeke. Ebantakwethu uyaphi lo mama? Udlulile koyihlo basebukhweni bakhe, ngoba njengoba sithetha ngoku ulala kule ndawo. uThixo mbizile wamnika isidalwa okanye ubudalwa obutsha. Ngamanye amazwi njengoba lapha siqinisekile into yoba yinyangi le, kukoyihlo abakhoyo namhlanje. Wena kawuzubabona and uzungabi nengxaki yoba ungababoni, kodwa njengoba uhlangene nje nabo uThixo useza kubonisa. Kukoyihlo azawuhlanganiselwa kubo abo bona. Yiyo le nto umva umuntu oculayo. Jonga, ndifuna nizi-understand ezinto. Umuntu uyacula usenkonzweni, nicinga nini into zikaThixo zibonwa ngeliso lenyama? Uthi ndinika mehlo ndikhandele ndinika amehlo. Kungenzeka into yoba amehlo akhe athe ongezelwa ngoba unxibe nezibheks. Ngamanye amazwi akasajonganga ngawakhe kuphela, ujonge nangawokongezelelwa. Kodwa ngeli xesha ejonge ngamehlo esinothi mane, uyabona into yoba awubona izinto zikaThixo akanawo. Yiyo le nto uva unyana kaThixo ethi kwincwadi kaMateyu ethetha nabapostile bakhe uthi banoyolo abahlambulukileyo inhliziyo ngoba baya kumbona uThixo bona. Ngamanye amazwi uThixo akabonwa ngeliso lenyama, uThixo ubonwa ngokuhlambuluka kwenhliziyo. Singathi ngeli xesha silapha
futhi kuthi naxa sowusenkonzweni uva abantu bengqina into yoba heyi namhlanje uThixo waze wandiphakamisa, Thixo waze wandiphakamisa, Thixo waze wandiphakamisa, ube wena uphuma ungakhange uphakanyiswe ngoba ingxaki yakho, inhliziyo yakho ayinalungelelwano nalusecaleni kwakho. Bazawuphuma abantu bengqina ubukhulu bukaThixo, uphuma wena ungqina into yoba obani bayenza icawe yabo le. Ke ukuba uKristu uyashunyayelwa, uba uvukile kwelabafileyo, batsho nganini abathile kuno kokuba alukho uvuko lwabafileyo. Eyona nto bantakwethu simele siyiqonde inye, unyana kaThixo owezayo nguKristu owamkelwa nguYesu, asingoYesu owamkelwa nguKristu. Kufuneka uunderstande kukho umahluko phakathi kwe-casing nento ezawufakwa ngaphakathi kwe-case. Abantu abathengisa amanzi baqala benze available ezi container zokuhlala amanzi. But umbuzo uthi ngeli xesha la manzi angekafakwa kwezi container awekhona. Akhona amanzi, but into engekabikho i-casing apha ezi container zizawufakwa khona. Kuthi kuba kwixesha lokokuba zikhona icontainer zidlule ziye kwi-printing area apho kuzawudizayinwa nangoku la manzi siwaphetheyo afakwe idesign ethile. Uyayiqonda uba amanzi awakabikho, but kubhizi yibhodi ezawuthwala amanzi. Yiyo le nto umvu Yesu Kristu esithi kwincwadi kaMateyu uMshumayeli, I think it's chapter 13 if not 16, uthi uhamba nabafundi bakhe, abantu aba bathi ndingubani mna nyana womntu. Usideclara ngokwakhe ubungunyana kabani womntu. Athetha la madoda hayi, abanye bathi nguRabi, abanye bathi nguEliya, abanye bathi ngumvangeli, bazithetha zonke izinto. Uthi nina nithi ndingubani? Kula madoda onke kuyabonakala into ababeyazi into ethethwa ngabantu, but eyoba lo bahamba nayo intoni abayazi bona. Ucinga ke ngoku xa yakhe yehla loo nto leyo kubantu bekufutshane naye, wena ukude kuwe ucinga uba ungakhawuleza umazi? Uthi uPetros kubo, wena unguye uKristu unyana kaThixo ophilileyo. Uthi le nto uyithethayo awuyitshilelwanga inyama negazi, kodwa nguBawo osemazulwini, nam ndithula idwala. Ibandla lam ndizawulakhela ngelo xesha ukhona, but njengoba khona ibandla lakhe alikabikho. Xa umntu esithi ndiza, uchaza into esenza ukwenzeka, akachazi into eseyenzekile. Nina nawundixolela ndicinga uba noko bakhona bafundile abantu abalapha, bayayazi i-future tense, bayayazi i-present, bayayazi ne-past. Xa usithi ndiza, uchaza into ezawuyenza. Ibandla ndizawulakhela apha kuwe. Thatha izitixo, apho uvule khona akho namnye uyavula, nalapho uvale khona akekho. Jongani, ukuba uKristu uyashunyayelwa, ithi le ndawo awunokweyiswa nayihadesi kwelabafileyo. Ngamanye amazwi, into enezitixo zokuvula kwindawo yabantu abafileyo nguKristu, ayinguYesu. Sokusithiwa ukuba ubani kuKristu usisidalwa esitsha. Problem ke ngoku esinayo yile, sibaninzi namhlanje sicontinuisha nemission ebesekudala igqityiwe, because njengoba silapha sibhizi sifuna into yokokuba abantu mabakhonze uThixo and abantu mabakholwe kuThixo, but eyona nto ifunwayo nguYesu. Esithi xa simcula, ndimbona phako ehlambi inhliziyo, ndimbona phako ehlambi inhliziyo ya. Umbona phi wena, umbona phi wena ehlambi inhliziyo
ndixelela mna ke dadewethu ngoku ndizawuthi ndimbona apha kum ngoku xa ndicula ehlamba intliziyo ndawugqiba ndiphinde ndithi he's around the corner is coming. Ndigqiba uthi mna ndimbona apha kum ehlamba intliziyo ndawugqiba ndiphinde ndithi kodwa uyeza. Ukuba uKristu uyashunyayelwa yabanda kwethu into ekufuna siyi-understand apha sivale le nkonzo sihambe njengoba silapha ubukhona ungekho kufikelela ixesha ngokulokokuba uphinde ungabikho kodwa ukhona. Unomsisi lo ebekhona but engekho, abantwana bakhe naba ngeli xesha ebengekho, ngeli xesha phofu ngoku angazubakho uzawuba khona ngoba naba bakhona ngoba nabo bebengekho ekhona. Umntu uvela kule ndawo asuka kuyo, izulu lakho yile ndawo uvela kuyo. Yonke indlu oyibonayo namhlanje ivela ekubeni bingabonwa. Njengoba sihleli apha niyayibona le ndlu idizayinwe njani. Le ndlu njengoba idizayinwe ngolu hlobo isuke ephepheni, iqale yasuka engqondweni yathi yawusuka engqondweni yabheka ephepheni yathi yawusuka ephepheni yawupasiswa selipasisiwe kwakhangela umhlaba ezakwakhewa kulo. Wathi wobu usaveyiwe umhlaba kwajonga into yoba into ezithile zezingagileki xa isakhiwa le ndlu. Yakhiwa le ndlu kakuhle bathi abantu bejongile heyi nanku umzi wakwabani uzakhiwe bacinga fanuba sisiqalo sawo kanti sowune-2 years uhamba ungabonakali. Zonke izinto ezibonwayo zivela kwezingabonwayo. Ndithi kuni umama wethu namhlanje njengoba nilapha abanye benu baze emngcwabeni but le nto ngoku thina izowusahlula nebangela into yokokuba kuthi zikhona iindawo ekukhonzelwa kuzo uThixo athi ndikhetha mina kungenxa yento ubuve isimanga soba umntu uyafihlwa. Ngoba nomntwana unobangela wento bangavela vele aqala anikwe ithuba loba ahlala i-9 months ngalo lonke eli xesha ufihliwe. Kufuna uqiniseka into yoba le nto izawuziswa phezu komhlaba yinto epheleleyo. Uthi nathi eze engekapheleli uvomama bethetha isingesi kuthiwa yi-miscarriage. Lo mntu ebekherile but during ukukhera kwakhe missed ukukhera. Yonke into oyibonayo ivelwa ke ngabonayo. Yithi ke xa uphuma namhlanje kumsebenzi kamama uDawethu uzoyiqonda into yoba noba ungamkhonza kangakanani uThixo wawubhubha apho uya khona kukulapho ubuvela khona. Indlela eya kuThixo idlula kubantu bakokwenu. Ukuba wayithetha loo nto wathi uYoshuwa ethetha nabantu uthi madoda zinyuleleni nina uThixo niyakumkhonza. Ukuba kulungile kuni ningabakhonza oThixo bama-Amori, ukuba kulungile kuni ningabakhonza oThixo nabanye but mna nendlu yam sawukhonza uThixo ophilayo. Xa usithi mna ke nendlu yakho uya kule ndawo uThixo bethe wabekwa ihlononyoko ukuze imihla yakho yande. Into ezawundisikelela ndifuna unixelela ngoku, yabona le nto niyenzileyo yowunakekela umama wenu izaniphathela intsikelelo laa nto. Futhi inye nje into ezawusuka ibangela into yoba ithi seyizile ifike ibrike kukuphakama. Le nto nithi umama wenu ebeyiyo kufuneka seni-understand into yoba xa ngoku sizambiza sizamdalela indawo yokuhlala ngaphakathi kwenu. And sizamdalela indawo yokuhlala simshiye. Ngeli xesha simshiyayo simshiyela into yoba makasebenze omnye wenu. Because uThixo uza ngomntu emntwini. Yaye futhi
indawo yokuhlala komuntu isemntwini. Yi-understandeni le nto. Nicinga funa uba iidimoni zileqa indawo yokuhlala emntwini kungenxa yantoni? Amafufunyana ngumoya, but ayingomoya ufuna uhlala dongeni. Ngumoya ukhangela igazi ufuna uhlala emntwini. Yonke into oyibonayo apha, ndithela mna nongayiboniyo, ingumoya. Yiyo le nto uthi uhamba ngelinye ixesha kusuke kuthi rhibhu kuwe. Kukho umoya ukhawulileyo. Umoya wakho uyakuxelela into yoba kukho umoya ofuna uhotspota kuwe kule ndawo. Qha ingxaki inye, ipassword azidibani. But njengoba uhamba yiqonde into yoba kukho imimoya. Yiyo ke nathi le nto sizamlungiselela indawo yokuhlala kwalapha kuni. Unjani nje izaba lula indawo yokuhlala kwakhe kuni, ngoba kufuna kuzuyiqonde le nto. Usindiso bantakwethu xa siyivala le nkonzo, usindiso luza ngegazi. Yiyo le nto uThixo athi ethethe noMoses, uthi xelela amaSirayeli okokuba makuxhelwe amaxhwana amazibulo, adliwe buphuthuphuthu, atshiswe namagazi awo. Uthi kodwa ze kuthathwa amagazi, amathambo atshiswe, igazi nenyama lidliwe buphuthuphuthu. But kwiminquba yenu emiqadini ze niqabe igazi lalo maxhwana, ngoba isithunywa sokutshabalalisa sawuthi xa sidlula sibone ngegazi okokuba asimelanga utshabalalisa. Igazi liyasindisa, zange lisindise kuYesu, laqala usindisa uYesu engekabikho kuKristu. Yiyo le nto uYesu kwanyanzeleka ekuhambeni kwethuba makakhangelele umzimba azawukwenziwa kuwo ukuze uThixo ahle abe ngumntu ebantwini. Ukuze ze kuthi ngokuhlatywa kwakhe ephangweni kutsitsa igazi, ithi nenjiji eyayimhlaba amehlo egoso, but igazi lakhe lawutsitsa emehlweni akhe aqala straight. Wayibona uba hey, angeke ndihlabe omnye, ndihlaba ongahlatywayo. Usindiso lusegazini. Igazi ke kulapho umphefumlo uhleli khona, kulapho ke nathi sizayithumela khona. Yiyo le nto abantu abangamachule okuqonda bavele bahambe babheke emangcwabeni, bafika babeka inqathi apha emangcwabeni, zithi iimbovane zisondele kweli nqathi, zifike zihlale zingene kweli nqathi. Awugqiba lithathe umntu ongusiyazi owuliguba inqathi eli ngoba lineembovane, kusuke kuthunyelwe izinto kuwe ozawuthi ngenye imini uhleli kudityane nawubhonga. Ingxaki into yoba kukho imiphefumlo efike yashiywa phezu kwamangcwaba. Umphefumlo womntu zange uze ufike emhlabeni usuke engcwabeni. Umphefumlo womntu wathi xa ufika phezu komhlaba weza ngomntu. Kukwanjalo ke naxa sele emkile, indawo yakhe yokuhlala isemntwini. Ingako simbiza ngeli xesha uNomsisi udadewethu, okokuba zithi zonke izinto nendawo nentlungu ebedlule kuzo zezingambambi ngeli xesha. Inzima kuwo ngomzimba ongakhiwanga ngasandla nagazi. Umzimba azawungena kuwo ngomzimba ongasenazincwina. Umzimba azawungena kuwo ngomzimba ongasenakufa, kodwa ngumzimba ophilileyo ngoba noThixo uphilile. Egameni loThixo ubawo, neloThixo unyaka, noThixo umoya oyingcwele. Amen. Nikezela kulo mphefumlo ubomi obungunaphakade, uvuyo noxolo ebukumkanini bakho nodumo. Ubuqhaqhawuli bakho mabukhanye kulo mphefumlo, uvuyise ngemini yovuko lodumo. Nikezela kuwo ubomi obungunaphakade, oh Nkosi, uvuyise phakathi kwebandla labo bonke abangcwele eluzukweni legama lakho
nodumo ngenxa kaKristu uYesu inkosi yethu. Nomsisi Dawethi, ndiyakubiza hamba ngoxolo kweli lizwe lenhlupheko nenkathazo kude nezilingo nemfisi. Egameni likaThixo ubawo umdali wakho, uThixo unyana umsindisi wakho, moya oyingcwele umthuthuzeli wakho. Ngena eluvuyweni lwenkosi nakulo ibandla elisikelelekileyo. Abafeli belizwi, abafuni bokholo, thabatha esandleni somkhulu wakho isathaba soloyiso esimqhele. Phumla ngoku ngoxolo kude kube luvuko olukhulu. Amen. Inkosi mayikusikelele ikugcine. Inkosi mayenze ubuso bayo bukhanye phezu kwakho, ikugcine ikulondoloze ude uzuze ubomi obungunaphakade. Amen. Xa sizawugqibezela lenkonzo kamama wethu, udade wethu, usisi wethu ababembiza njalo, umakoti wasekhaya, intombi yasekhaya, umakazi, uanti. Xa sawugqibezela inkonzo yakhe ngoku yalapha kulo mzi wokugqibela, ndinqwenela into yoba sonke umnqweno wam lo ndingaphoxeka, kodwa ndizawuyenza, kodwa ndingaphoxeka nje xa ingqondo yethu into ngabini seyihlanganiswe kangaka, ithamsanqa elingaka lethu, elam nelwakho, into enqabe kangaka ngexesha elixakeke kangaka elichazwayo. Sisondezelwe umpostile ehlangene, inqaba yethu athethe ehlangene kangaka kuthi, sibe kanti singafika emangcwabeni siphinde sahlukahlukana, sele sihlanganise ngolu hlobo. Nam ndithi ke ngoku ngeli xesha lifutshane ndibonga elithuba ubawo andinika lona loba ndigqibezele lenkonzo apho. Masiphinde bantu benkosi sihlangane, ingqondo yethu futhi benye, ngoba size entweni enye, size kulo mama endiye ndambiza ngamagama ebebebiza ngabo izithethi phaya ekhaya. Ndicela ngosisondele sonke sibe semthandazweni omnye ukuze siwugqibe kakuhle umsebenzi wakhe ngesizothe asinikiweyo yinqaba umpostile. Ndicela ke abenzi aba edlaka basondele bazosithobela
lo mkhumbi thina sizawukhapha lo mkhumbi ngeculo elihlangeneyo. Indawo yokugqibela le, noba besike sangahlangani phaya phambili, kodwa indawo yokugqibela le athe ubawo umpostile xa ethetha. Asinakwehlulwa sisivatho ngoba usihlanganisile namhlanje kuThixo. Esi sivatho nisibonayo athethe ngaso anisakuphinda ningasiboni kule lali, ngoba isithethe sokubulela sokugqibela siye sanichazela uba siyamazi umpostile oyintloko yabapostile kwizizwe zonke, umpostile uNongqunga. Wathi izinto zonke bazithatha kuye eTVini baphile ngazo. Namhlanje lo mama uniphathele esi sivatho ebesidla ngaso kule lali, sobe siphinde sinqabe. Sibulela kakhulu. Sicela ke ngoku singene eculweni ukuze utata sithobele sinikela okomhlaba emhlabeni uthuli eluthulweni nomoya esandleni sakhe owawunikelayo. Igama likaThixo uSomandla osithandayo thina bakuKristu malidunyiswe ngaphakathi kwethu sonke ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Ndicela sizawubetha sisigqibe kuze ke ngoku abantu bazogalela umhlaba. Sicela ke ngoku siphinde kananjalo yonke enye into iyagqityezelwa ngumpostile ekugqibeleni. Sicela kananjalo okokuba singene kule nkonzo yakhe yokugqibela. Sivela kwinkonzo yeservice yakhe phaa ekhaya, ngoku singene kwinkonzo yesingcwabo sakhe. Singena ngoku kwinkonzo yelitye esizawucela phambi koba siyiqale kuba ayizubande. Bebesebethe umhlali ngaphambili siyagxabhagxabhisa, kodwa ngoba singcwaba okanye sifihla umphefumlo womuntu omkhonzileyo uThixo, singxameke nje asixheshekanga kodwa singxamile, ngoba uyifanele imbeko. Lo muntu ubesele eyinkokheli kazi ephezulu, ngoba umyeni wakhe ebethe utata obethetha wathi ungumuntu wezinto zaphezulu.
ndicela ngoxa sizayigqibezela le nkonzo yakhe kuze ngaphambili abantwana abazawulifunda eli litye lakhe singabakhangeli sesigqibile ukuba lizawutyilwa apha eli litye lakhe. Abantwana abazawulifunda abathathu mabasondele babe lapha kufuphi. Kanti utata obebulela phaa ekhaya ucelile umuntu onikayo mnye futhi wamchaza kalifihlela ilizwe laseTukayi nePiltoni wathi umuntu onikayo ngumpostile uNongqunga. Uyichazile ngexesha likaYesu kwakunika uYesu, ngexesha likaPetros kwanika uPetros, ngexesha elilandela uPetros kwanika omnye umpostile olandelayo. uYesu nguye wabeka abapostile, nomnye umpostile uPetros wabeka abapostile, noNongqunga ubeke abapostile. Asinabo apha ababini ningasiphazamisa uba sinxibe ii-overall ezifanayo. Sinompostile abapostile aba yake kuthethwa ngabo xa ndizawungena kweli litye ndityile ilitye bethuni, ngoba eli litye sizawulityhila ayililo eli kodwa leli lapha kuwe. Ya now ithi le nto aba bapostile ubafundayo awunanxibelelwano nabo wena, awunonxibelelwano nabo abapostile ngabazalwe ngumpostile uNongqunga ngoba ngungcitshane yena. Aba sihamba nabo ngumthembu, aba bapostile bakhoyo apha ngumthembu noJola uGaga, ngaba sihamba nabo apha baneziduko. Abo bafundayo eBhayibhileni abanasiduko, so awunabo unxibelelwano nabo. Unganalo unxibelelwano Yesu, andiyiphiki loo nto, kodwa aba uyabazi. Now siphila ke ngokunikwa, yiyo le nto ndizama uyithetha. Ndinikwa nam ngumpostile ngoku bakuthiwa mabini amatye azawutyhilwa apha ekhaya, azawuhlanganiswa leli lizwi ndizawulifunda. Kangaba sendithethe kakhulu befamba ndithethanga, ndizofunda nje ilizwi eliwahlanganisa omabini lamatye. Wena ke la mazwi ndizawafunda uwathatha uwafaka apha kuwe, kakhulu kubenzi nabathembi nabethe ilizwi likanina baligcina lokuba jonga unganikwa ilizwi kuthiwe mntanam uzeni ndityhile lilitye, kodwa abantu abangenanceba bangalityhili leyo litye likanina. Ngeli xesha unina mhlawumbe bezithengele ilitye okanye bezibethele umbutho, bangalihoyi kwayelo litye. Kwa ukukhathalela into yomzali akushiye into obuzuyenze emveni kwakhe. Loo nto iyodwa yintsikelelo, yiyo le nto ndityhila amatye kule femeli ngala mazwi. Nawe ke noba ubungeyi wale femeli, tyhileka ngala mazwi ndizawafunda. Amazwi endicela ukuwafunda atyhila eli litye, abhekiswa kuni benzi bobuhle, bantwana, femeli yasekhaya, bantu bonke abalapha kwesi singcwabo. Akwincwadi kaPetros wokuqala ivesi yokuqala uthi nani ngokwenu njengamatye aphilileyo. Uyayibona le nto banyani ayibhekiswa kula matye, ngoba la amatye akaphilanga. Nina nivuke nisithi hayi ndiyabulela uThixo ngoba ndivuke ndisaphilile. So ithetha ukuthi amatye esithetha nawo okanye apha uPetros athetha nawo ngamatye asithi. Ndonqena ukuthi nini mna ndingazibali. Nani ngokwenu njengamatye aphilileyo, yakhekani nibe yindlu eyiyeyomoya
isibingelo esingcwele sokunyusa imibingelo eyeyomoya eyamkelekileyo kakuhle kuye uThixo ngoYesu Kristu. Amen. Apha kwakhiwa nina ngoba umpostile uxolo ningahlupheki lento umpostile. Bonke abantu ecaweni abakhonzayo bakhonza uYesu, kodwa thina mna ndiphila sengasekho uYesu, sendibona umpostile amsileyo endinethemba loba xa kushiywe inkulu emzini akuphindi kuthiwe futhi siyawukhonza utata osengcwabeni kumanyelwa lenkulu kweli khaya. Ndizawumane ndisithi xa ndithetha ke umpostile ngoba ndinethemba elithi uYesu uphakathi kompostile okanye uphakathi komprofeti. Nani ngokwenu njengamatye aphilileyo, yakhekani nibe sisibingelo somoya, kuba xa kugqitywa inkonzo yakhe utata umpostile xa ethetha uthe uzawuthunyelwa kwinkonzo kamoya. Nani ke ifemeli yasekhaya abantwana bakhe yakhekani ngalamazwi onke ukusuka intenteni uzawuma kule ndawo, ngoba akukho nto ethenjwe ngabantu njengelitye. Umntu uthi ukuba ngaba ndishiye eli litye kule ndawo, ilitye alinawusuka lingasuswanga mntu. Nani ke ngoku yakhekani ukuze ningasuki kwimfundiso umama wenu ngesixhosa unyoko anishiye kuzo, ningasuki kwintando yento yena ebeyithanda. Yakhekani ke ngoko nibe ngamatye omoya, kodwa loo nto ayithethi ukuba nize apha kweli ncwaba, ngoba umcacisile ubawo phaa ekhaya, kanti nesithethi ebesiphethe inkonzo simcacisile uba uba nimamkeli sizawuwela naye, sihamba naye. Kungenzeka futhi nguye lusixheshayo ngoba ungxamele enkonzweni yena, loo nto siyive emilonyeni yenu. Ngala mazwi athi yakhekani njengamatye, makananele la mazwi, ngoba ngamazwi la okutyhila inhliziyo zenu, okokuba njengoba umama wenu ethe wanenzela indlela, wanibonisa indlela emaze nihambe ngayo ebomini, ze ningajiki kuleyo ndlela. uThixo makasikelele le nkonzo kamama yokugqibela, ayisikele ngaphakathi komuntu wonke olapha ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Zokhwaza ke mntanam, ne? Here lies our queen, Nomsisi Mavis. Arrival 6 November 1961. Departure 12 June 2026. Farewell 27 June 2026. We tried to rescue you, Mom, but unfortunately God decided to give you rest as He sees you in struggle. Rest in glory, Mam Jwaga.
Tshotela Mtika. Yanazisa ilitye likaMavis nomsisi Mamjwarha Daweti lityhiliwe ngokwenkambiso yabapostile. Awuzuphinde kubekho silumko nasihlakaniphi ezosiphinde silityhile elitye. Lolo ndikisho noThixo uba uThixo unyana nomoya ingcwele. Amen. Inkosi mayigcine ibe nenceba ngawe. Inkosi mayiphamise ubuso bayo phezu kwakho ikunike uxolo. Inkosi mayikusikele eduze uzubonga naphakade. Amen. Rob sagqitha Dawet, here lies our queen, our king. Wiselo Ericton, arrival 18 December 1958. Departure 19 January 2023. Farewell 23 January 2023. Your departure shocked us all. Not even goodbye, but we all know that we are in good hands of God. Rest in glory, Zima, Bomoi, Beduma. Inceku nompostoli kaJesu Kristu yanazisa ngokusesikweni ba ilitye likaMbuyiselo Ericton Daweti lityhiliwe ngokwenkambiso yabapostile. Awuzophinde kubekho sihlakaniphi nasilumko ezosiphinde silityhile elitye. Lolo ndikusho ndinoThixo ubawo uThixo unyana nomoya ingcwele. Amen. Inkosi mayikusikelele ikugcine. Inkosi mayiphamise ubuso bayo phezu kwakho ikunike uxolo. Inkosi mayikusikelele ikulondoloze ngokude bekunaphakade. Amen. Akawufefele enkosini nothando loThixo unyana ubudlelwano nomoya ingcwele ngahlela phezu kwakho ngokude bekunaphakade. Amen. Ugqityelwe ngelikamama sesiubambile lo moya ungabi nangxaki ngoba babehlanganiswe banyamanye bamzimbamnye umoya wabo ke nakweli xesha omnye akusekho mfazi nandoda. So sicela ke zinganiphazamisi lo ndawo siyevana nathi xa nihleli napha efamilini ungabikho nto ingathi khange lityhilwe. No, lityhiliwe futhi ngokwendlela efanelekileyo. Siyabulela kakhulu.